Whakapakari haere tōku reo. Um, I roto i te ngāere, uh, i roto i um, tō tātou karakia. Um, ko whakapakari haere tonu um, ki taku tūhono ki, uh, ki te taiao hoki. E whakatūrangawaewae ana tēnei hōtaka, arā ko Te Reo Taiao, i te reo, i te whakamahinga o te reo, i te mārama ki te reo, ki roto i ngā kaimahi o Taranaki Maunga Project. E taea ai e ngā kaimahi te rongo i te pūtaketanga o tō tātou reo Māori, arā, i hua mai i taiao. Nō reira, ko te kuhu mai ki te rongo ki ngā oro, ki te rongo ki te wairua, oti noa he ako i ngā horopaki o ngā karakia, o ngā, o ngā kōrero maha āmio i tō tātou maunga, oti noa ngā kaupapa. Ā, ko te mea nui, he rongo i te reo, he, he whakarongo ki te reo, he titiro, he pānui, oti noa, he, he whai kaha, he whai māiatanga ki te kōrero, ahakoa iti nei, ā, iti te kupu, nui te kōrero. Ā, ki ōku nei whakaaro ko te, ā, ko te tūmanako māku, ā, ki te whakaohorere i tōku nei reo ki roto i ahau, ā, ko tērā te mea nui, ā, mō ahau, ā, mō ōku nei whānau, mō tōku nei hapū, mō tōku nei iwi, mō tōku nei maunga. Ko taku tūmanako um, i runga i tēnei waka, te waka reo taiao. Um, ia anō, whakapakari haere te reo, te tikanga, te kawa. Um, arā, ko, ko tō, tō mātou um, tūmanako. Ko te tīmata o taku um, waka uh, reo um, kei konei. Uh, ko ngā mahi, e tokomaha ngā mahi, uh, ka haere tātou i, uh, i runga i ngā te papa whīra o tō tātou nei maunga ki te koha kohikohi i ngā kiore, ā, ngā paihamu e, e hikoi ana ki runga i tō tātou nei maunga, ā, kia whakaora i ō tātou nei rākau, kia whakaora i tō tātou nei manu, ā, kia rere rātou ki roto i a Tāwhirimātea, i a Tāne Mahuta. Ā, ko te mea nui e pai mai ki ahau ki te harikoa, ko te, ā, ko te wānanga tahi, ko te katakata tahi kei waenganui i a tātou, ā, ko te hangaia i ngā kupu hou, ā, mō ēnei momo taonga, ā, kei roto i tō tātou nei taiao, ā, kia āta mōhio e tātou i ngā kōrero o ō tātou nei mātua tīpuna, ā, ki te ako i tō tātou nei reo, ko tō tātou nei reo kei roto i tō tātou nei taiao. Ā, ko tōku nei mate nui, ā, he whakatauki pea, ā, he aha te mea nui o tēnei ao, he tangata, he tangata, he tangata. Nō reira, pirangi au ki te whakatō tērā kākano ki roto i ō tātou nei tamariki mokopuna, e kapohia ahau i ngā mātauranga katoa mai ā, i a tātou nei te taha Māori, me a rātou hoki te taha Pākehā kia tūhonohonotia i ērā āhuatanga kia horahia tātou ki tētahi kaupapa kotahi. He, he kaupapa nui tēnei, he tikanga motuhake tēnei uh, ki a Te Ingo. Koinei tonu te kōingo o, o ho tātou mātua tupuna kia rongo ai tātou i te reo, oti noa kia reo Māori te ārero. o tātou katoa. Kaua ko ngā kaimahi anahe engari ko te hunga ka kuhu mai ki te noho tahi kia, kia Tāne whakapiripiri. Ko Tāne e whakapiripiri nei ia tangata ki tōna reo, oti noa ki tōna taiao e, e kotahi ai tātou katoa. Ā, koirā te mea nui o tēnei kaupapa ki ahau, ko te kotahitanga ā, o tangata ki a taiao, o reo ki a taiao, ā, auraki mai anō.